Labangso KSA kepangrum mate KSA chingrum nangji pu pen abangke ha kecheng arni pen pusitame thang alamthe avepin pensi nelitum KSA abangke chingrum nangji. Nelitum pusitame Pasang Chomkrai ke abangphutin pusitame jonghe le chesong pusitame aphrang an konat ma kelengdam nangji labangke lengdam un-edetji pu alam nelitum mathasi. Ha kecheng pen pusitame pini an pusitame nelitum abang labangso kachingrum amei along abangke nangchetongdun bomlo lapen nelitum wholeheartedly nelitum pen labangso kekroi angthek abangke kedamtang arni pen pusitame ha kechengsi arni pusitame nanglitum rat athengno si nelitum aridak chepilo. Sitame pini labangso kejutsi la interim committee aphan chiklo jon throk punon, chiklo jon thom punon, labangso keparjapji aphan maiphu lapen kongchunbang labangso kangvai along ajerso neli ahin pen lamthe chepaklangdunji lapu abangke kedamtang an apor nelitum pen thang a condition pipe sitame pini kepadusilo, si lathak ethe nelitum pen alanglitum aphan rong asar atum aphan kachiningri abangke eson son alam do, si eson son alam abangke lahelo je nelitum kecheng penta thang a condition avepin pen nelitum KSA kachingrum ninghang pu ajoine nelitum aphan atu ehet alanglitum kachingvai, atumi pan apor tong kachingvai lone labang nelitum chinidunde. Drafting committee keseng pu amei abang nelitum chinidunde. Lapen alanglitum isi mathadam pulo tangte overnight latum alanglitum komat ma aphansi votes pejok nangji ma pu labangso a decision ke-en alanglitum. Nelitum without KSA atum a concern avepin pen mate KSA atum aphan nangparjujepin pen without nelitum a consultative nelitum kadokave chingvai sar pen kachekroi labangso, kachekroi avepin pen alanglitum labangso electoral mate aso voters abang kapinchong abangke nelitum ahin pen abangke chengsi alang abangke chingvai pahemso nanglang. Labangsi nelitum pen puji. Neli angtan a KSA atum aphan, alanglitum aphan kaiketa respect, alanglitum aphan ka-neglect lapuson abang e kali, voiphit sitame nelitum ladak KSA non ta ladak kachetong nelitum faction phli do, faction pho angbong pen neli kachinidam ateng pulote alanglitum along ta labangso concern abangke avedet tahai bon pu alamsi neli ahin pen chini. Lapen alanglitum aphan votes pejok longle pu ta kali, ma pejok nang pu ta kali. Alanglitum labangso tuvihet labangso kachingvai alam abangke nelitum aphan baji nerkep ne pa ne bak aporsi nelitum aphan nang-inform lo je election kejokji abangke angtan kedo KSA atum penta banghini banghini labangso abangke voting a rights piji pu alam abang nelitum arni ke-ong aphrang alam penta chinine. La Electoral College kachingvai alam aputhak abangke kechengsi kachingvai ahut abangke angtan a KSA atum GGKSA maiphu halaso ahut Besang hu pen pusitame electoral labangso right. Latum kabor-i atum aphan ta itum choro ne, choro reu ne, klem alangtum mena sai che-o pensi alangtum bor-i pen pini angdeng ke angdun kejut ansi nanglelo. Pini laso adim along choro ne, yes, ahok lo, ke along along steps alangtum kechokche do seta laso adim panung nang pusi neli pu ingtunglo. Si neli ahin pen abangke nangtum kaching kapangrum abangke nelitum ke election ta chok, pen selection ta chok, nelitum ahin pen condition ave seta. Dak nelitum pudun kangtung abangke, nelitum pudun kangtung abangke sumit itum ro pho pen ero vet si vanji pusi itum pulo. Dak hemtun pho dokok apotsi hemtun isivet si vanji pusi itum pulo. Si laso adim along plak plep pin nangpo, thak thip pin nangpo. Pho, faction pho aphan ta isivet alongsi van-un nangpo. Sumit aphan ta itum rihai pinangne. Alangphan ta vanji aphan itum bor-i nangpo, hala ta itum inut akorte lo. Alangphan ta plak nangnelo labangke. Itum akorte aphan ke itum hemtun isivet along kachevanji aphansi itum bor-i nangpo. Daksi ekorte aphan ta ako che-boycott thu ajat thu hala abangke chelangno dai. Apotsi hemtun isivet kevanji aphan itum bor-i nang, pen Jameson alang belek asai dokok tahai. Hala abang chingdetlo seta pini angdun kiti along alang ta do asonte pusi neli ahin pen kematha do. Si la kadokave lahai ingsai, kadokave ingsai pen jongsi chekroi sar, chedon pulote, netum ahin pen abangke a condition pidunji alam si avelo, rat si kethelang, khei si kethelang, longri si kethelang pusi kadokave rat akemang along kepachunji along netum arjapdun thipji pu nangtum aphan seme nangchipi sik pensi neli lamthe rip chelo, kardom. KSA la voting election arni nanglele aphrang nelitum chingvai ponlo. Ilitum 28 ke election lo, lapen ilitum kosonlo participate dunpo election abangke. Ilitum group pen chingvailo, kosonsi ilitum group laso election along participate dun unpo. Isi a KSA ke bang press meet pen, press release pen alanglitum chepaklang-etlo, nelitum ke chingrumdunde lang. Anke isi KSA a leader abangke till 2025 April achiklo anke alangli ke KSA program kaprek kaprek adim along dopik lang. Lasi pini dak ro phli ba ro thom chingrumdet pusita laso kachingrum ke meaningless detpo pusi nelitum ta chingvai ponlo. Athe ilitum chingrumdetlo pulote kaprek ro ni a KSA dothulang. Latum aphan kosonlo kapangrumpo. Ako pai kachingrum reunification a meeting ilitum klemver nangkokpo ma. Laso aputhaksi nelitum chingvailo. Ajahak atum abangke nelitum a members, ajahak atum abang ta pulo lason kachingrum along, lason meaningless kachingrum along abangke ilitum attend dundedet si keme pusi ajahak atum ta ningjelo. Sita ilitum abang, ajahak atum abangke ilitum kecheng pen, ilitum kachingrum along ning kehang apotsi, pini abang ajahak atum abangke ilitum la kachingrum mate election along abangke ilitum dun nangji pusi pini neli tame, Vice President tame, lapen General Secretary tame, pini nelitum nangchetongdunlo, lapen isi hini alamthe abangke angtan a KSA atum voting rights aputhak, laso aputhaksi nelitum patumi dik malom nelitum Karbi Rong Asar, inut banghini Rong Asar atum pen nelitum chingkilo. Batai ni nangpathi-et pen aphi nongphong abang ta kaphere abang lapulo, non na phong thom puta ako nangpathi thulot na pu abang labangsi kaphere nalo. Echethok nangthat ok na pu labangso kaphere abang thedung khangja. Kopi apot ma pulo tangte, kedamtang amei ahut sitame neli abangke kethan paklardaklo. Je chingrumji pulote chingrum pamening lapen thirthipning lapen laso bangso ahem kekim abang a foundation abang ingtang kring nangji. Kali pulo tangte mo labangso ahem patumi ason patumi pini miyong, chikli abang do, pini miyong ho. Patumi di. Laso na chikli kevang pen masavet kethek-o kali. Antame ru humji, foundation le ave pusonte. Lasi kedamtang alam ason ru yaret ta ingtungtelo. Tame kapajutsi alam abangke lapulo, chingrumji, chingrum nang, lapen ninghang do pamelo, labangke klardak klarsap alam lo lake. Non election a procedure along damlo pulo tangte, konane pen konane masap-o akelet dochet lang asonsi non thekpon longthulo. Pini amei sitame lapulo, ahokpet abangke neliphan ke madu ta nangparju abang ave. Social media along halo ketheklong paphranglo. Oh, pini amei dopo adim abangke Taralangso dak Longmirjeng achatai alongsi padoponpo pulo theklonglo. Oh, ene ta dunji apot, lale theklong an ta choklo. Aphi abangke neli methang amatsi pu Rongpi sangho aphan abang chokol thulo, tove. Tove myo ani asam di. Chokol thulo, kosonson lo komentu tu alo pulo amatsi, o penap pulo, amat alangli ta apor nangthan thuthe. Lason thakthaksi ako Teron sangho abang tame nangkol thulo, penap ke chetong nangji pulo, abang hala ta apor nangthan thuthe. Amatsi kemanghu ta dolo, lasi laso apotsi pini ta kevangderlo. Ahokpet alam abang. Apor abang chini aphi abangsi confirmation enthu pamelo. Anke majok ta nang clear nangthan thek abang ave, inut aphan ta baji 11 pu nangthan abang ta do. Baji 10 pu nangthan abang ta do, baji 2 nangthan abang ta do. To ajat le chethan sitame labangke isi masap-o akelet lo. dochetlo, miscommunication lo. Halabangso lason thakthak a miscommunication along abangke non dokok asonsi nangtheklong rong nangnaklo. Hala election aphrang ma. Lasi laso a miscommunication along pusitame election padonang pulo choklo, chekroidunlo. Election padonang. Thang ave. Neli thurdun nangji pulo, thurdunpo, remvok ta thang alam ave. Haidet ta thang alam ave. Ta labangso kachingrum abang mo pluthudut pulote labangke neliphan ke non batai phongthom nangkethat ateng nangmandetpo. Athema aphoi tin kachingrum amei along ke neli ke kithidunlo. Laso ke kroidun ajoinelo. Kroidunpo nangpathilo. Kroidunpo nangpathilo. Lasi non aphong abangke thi ingtungtelo. Chingrumlote chingrum pamenang, isivet padolonang, alam pado-o nangnelo. Komatumsi jokji ma pajok nang, jokje atum pajokje dana. Lata alam avelo. Thang avelo. Komatumsi jokji ma pajok nang, jokje atum pajokje dana. Sita, eson abang matha dam memelo, kiplutji konatsi plutji meme abangke lapulo. Hala Sumit Timung akehai abang ta kecheng ahut abang ta mei nangdodun pamelo, pabengdun hoi ma damjui. Ho, mei kejut ahut abangke nangpamanghu prong. Aphi abangke nangdun thuthe, nangdun thuthe. Ako menmen nangklangdun thupli lelo, o nongphong abangke chokpo bon, aning chirui dolo. Pulepo, ha paduthu abangke, panisi abangke press meet padolelo, o netum ke chingrumdun thekthepo pak. Koson ajat amonit matan emethang kortelo, chelang rapetlo, ta mathadun thumi melo. Kekroikre baso kecheng pen kroikre pu nangputhu thi baso nate kaprek kechingvai akrong longji mene apotlo. Kroiji pupo kroikredet tik labang masa o ini duk ta dolo. Lason thakthaksi pudam para alamli, alanglitum a Vice President Secretary atum ke dolo, Samson Teron akehai tame, ho kecheng arni amei pen pini arni anta nangchetokdundedet abang masa o ini duk abang dolo. Alangli tokjir pen, alangli tokjir pen tame nanglo dolo, alangli kethur ta thurthelo. Puvoiphit sitame being a president pini kepajut amei along an ke nangdodun nangji apotlo. Kepadusi amei lo mati. Alangli nangdodun sone ning sampiki apotlo. Lasi kaprek kechethan oji lapu. To aphrangsi pherangke ajirpo, ajirpi lapen ke Karbi Anglong arat aphan, angtan Karbi arat aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi pini pherangke amei kedo athepi ke lapu helo. Je chiklo jon throksi se Karbi lo kacharli asong iklaivet do nangji pu Karbi Rong Asar Amei lapen KCS lapen Lammet Amei lapen ke Karap lapen ke ex KSA barim atum pen KSA iklaivet do nangji pu klembom vangbom pini an angdung kiti arni tarik 28. Laso arni sitame ison sonni asap kachitonte pen ajoksi pini ladak nangkachetongdun KSA ropli atum, alangtum korte bangphli chingvai thusi non kevangji Matijong achiklo tarik 12 puthot laso a isivet ke iklaivet kedo chingrum thuji lapen thu non nangkedunde KSA Sumi lapen ke Jameson Timung along sitame la KSA ropli lapen rong asar lapen ke kepangrum abangphu atum an alanglitum along humri dampo. Lasi la non kevangji Matijong tarik 12 KSA kechingrum iklaivet kedo aphansi pini la nangchetongdun pini KSA ropli atum cheparai alamthe si pini nelitum pini bangso amei sitame pen kacheparai pon. Lasi pini laso pherangke amei along thanpon-iklo. La non kevangji tarik 12 along labangso kilik along tangtan kedo KSA atum aphan vote kejok avarsai piji ma piji? Laso aputhak alam ke mo hejong Bokakhat KSA alangli sitame pulo, labang ke la kilik abang ke nangjokdunde pulo, sitame laso abang abang ke angtan a KSA atum aphan kilik apor pi matang te asai pi pipe ke abang ke ladak non kedobom ro pho atum kachingvai along pensi klangponpo. Kedamtang tarik 24 election doji alamthe abang ke dak nelitum kepha raprap KCS atum abang ta alanglitum dak Morigaon festival dokok, Karbi festival ma alangtum ta team pen damnei pu amatsi alanglitum tame nangchepaklanglo. Lason thaksi Karbi Lammet Asong sitame kaprek asai dokok pu alamsi. Lapen thu alangli Mirjeng Kro ke sitame operation pusi atarik arni purilo amatsi laso arni abang ke doridetlo. Lasi halaso arni 20 tarik kachingvai arnisi hotsi pini tarik 28 arni hot-iklo. Lapen ke laso angbong sitame nelitum la pini election kebiji pu alamthe abang ke alanglitum pen menmen adhek atum abang pu apor kipi pen chepangrum thekthe lason ta akoi nelitum aphan dolo, rong asar atum aphan dolo. Sitame nelitum laso aputhak abang ke nelitum diya chehanglo, lapen ke laso armu abang ke nelitum letdetlo, tevoiphit sitame la kechepatedunji abangphu atum sitame nelitum along ta kechepatedunji abangphu amen nelitum along nangleledet ajoine amatsi nelitum ta paklar thekthedet. Pini lasi, robana. Lasi pini nangchetongdun abang ke labang ke ro phli lo. Athe mane Thomson KSA lo, Richikip, lapen Mirjeng Kro, lake Inglongpho KSA, lapen ke Samson Teron KSA, lapen ke Samson Jameson Timung KSA lo, alangli pidap sitame, ahem sitame, alangli arong agaonbura, arong asar si, alangli hem damveklo, vangji pusi alangli pulo. Lapen thu, alangli sitame labang ke kachesong, iklaivet dopo, kachingrum along abang ke, cherai alamthe kelang ta suhi dolo, kedamtang 26 October arni abang ke. Sitame pini alangli rong asar Sayong alangli arong asar nelitum aphan Central Committee along nangpale abang ke dunji damji pusi alangli nangpaklang, seta alangli pini vangve. Pi apotlo ne labang nelitum ta chinidetlo, laso aputhak ke humri dam nangkok, lam nangkok, kok. Inut banghini atum ta komo. Laso aputhak lake mo ne lang nangtang ningjelo, je chepatedunji abangphu amen. Lapen ke alanglitum ta nomination file aphan ayok ta amen nangklangledet, nangpaleledet amatsi nelitum dak ta laso abang ke pilongledetlo. Sitame laso angbong abang ke mesen pu pulo tangte pini angbong ta un ke unji he. Sitame alanglitum sitame laso thetheni ta hoito klem rapet abangphu atum sitame kachedonde dokok tahai mene, laso apotsi sitame puthot ningding ningjon pen isiver klaidi abangsi ilitum aphi churi lam thomkep, prang churi lam thomkep, laso alam pen matha pensi pini ro phli atum sitame alanglitum puthot chingvai thusi non kevangji hithi ruini an apor nangchohanglo. Lasi kadokave atum ta chedon sar pensi pini pherangke amei pen pachinilo, kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta. Election abang mentulo padoipo ke? Hithi ruini, election ma mate selection? Halaso arni abang ke election pusitame hithi ruini pen angbong, latum angbong pensi ako election matangte select kechethanji lapen ke ako share korte apot batpak hanta bat nangne pu alamthe alanglitum ta ning kangsam pen iruvet kedo aphansi alangtum ta laso alamthe vanlo, mesenlo laso alamthe ke. Ako lason thaksi patui ajo 10 baji apor Sumit Timung apo sitame neli chingki long je non batai isi apor nangpiktha, je neli so aphan ta neli ta chebaiji, iklaivet si do nangji pu alangli saru pen sitame neliphan ta neli phone chingkilo, alangli sitame alangliphan ta nelitum ta man pinangkoklo, alangli ta saru sarang amonit, lasi anuttin abangphu sitame ilitum kachechok, kachetheng, kacheber, hem rit kachepri, lahai abang ke ilitum ke nangnedetji apot, keme iklaivetji abangphu atum sitame puthot aning chiri thura, iklaivet dora Karbi ahamphang aphan kepaklar thuji aphansi kadokave KSA atum aphan ta choningri pon. Kedamtang apot. Pini kachekroikre pu alamthe abang ke, isi abang ke kachekroi atriang lo, kevoiphit sitame alangli Jameson Timung abang jongsi vang puson te laso election process achon det tahai. Ta alangli dunmei pusi pulo, la election process abang ke chokche chotpon nangpatidundelo pu alamthe anvetlo. Lasi alanglitum angbong kosonsi kematha lone, jongjungsi kematha lone, khei aphansi kematha lone, chininedetlo. Kevoiphit sitame nelitum kepangrum atum ahin pen abang ke, alanglitum iklaivet kedo aphansi nelitum abang ke ningding ningjon pensi pangrumbomlo. Akoson nangthaksi alanglitum ta puthot chikurbir thek pen khei aphan chari charlom lapen ke longri rongpat jutang jubat pen danglok Karbi akemang hemprek apustak tame alanglitum KSA atum japon ra palong van thek asonte pusi nelitum abang ke ning chethe pensi alanglitum pangrum.